Að horfa myndband er góð skemmtun. Þessi kvikmynd er bönnuð börnum innan 16 ára. Foreldrar og forráðamenn barna og unglinga eru vinsamlega beðnir að virða aldurstakmarkið. Góða skemmtun. Hann sagði mér eins og sama. Hún sagði mér eins og sama. Þau sögðu gerðu mér drama. Ég sagði gerðu mér lama. Hann sagði mér eins og sama. Hún sagði mér eins og sama. Þau sögðu gerðu mér drama. Ég sagði gerðu mér lama. Guð góður, ekki meiri satani. Mitt líf tali banalíf í dalalíf. Flottur hundum að sjáðu þetta lamadýr. Flottur bíllinn ekki keyra þetta gata mín. Hittin flaugu, Reykjavík í Kanarí. Áttu lítið bröði, núna byggja bakarí. Hvernig byggist það, ég vil ekki svara því. Sendi kosmos, hvernig get ég tappa því. Bitch, ég að taka. Með shades, líka í frakka. Mesopotamía var þessi vaka. Plató hann sá til að ekkert gat hakkast. Núna Matrix að senda þessa pakka. Sjá þetta maður að lífið það lakkar. Hann sagði mér eins og sama. Hún sagði mér eins og sama. Þau sögðu gefðu mér drama. Ég sagði gefðu mér lama. Hann sagði mér eins og sama. Hún sagði mér eins og sama. Þau sögðu gefðu mér drama. Ég sagði gefðu mér lama. Þú sagðir Elvar er gamall. Eins gott þú heldur þér saman. Allt jók er kjúklingar í hannars lag. Allt jók kakki fjesrón og banana. Hvar er hemmi, hvar er auði, hvar er kameran? Dio dato þetta holokosti kannibal. Svarti hjarta orði ganna bróðu farakan. Garði gaulam og fokka búi ramadam. Ertu að fara svo drama? Dagfinnur enda drama með lama. Þín tjökk ekki amalega dama. Og svo gæja smá amabadama. Býð Bergmann sama sem drama. Þú jók eins og ranna á banana.